Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Rizkuna Channel. Pada kesempatan kali ini saya akan mengunjungi salah satu daerah yang terkena bencana alam tanah longsor di daerah Panyindangan, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Majalengka. Nah, itu untuk kampungnya itu berada di belakang sana. Kampungnya emang berada di atas perbukitan, jadi rumah-rumah warga di kampung ini berada di tebing-tebing. Jadi kalau misalkan hujan deras, hujan tak henti-henti, itu bisa mengakibatkan longsor karena berada di daerah perbukitan. Kita doakan semoga musibah di tanah air kita tercinta, di negara kita tercinta yaitu negara Republik Indonesia, semoga cepat berakhir. Dari mulai Semeru, banjir di Jakarta, terus banjir rob di Pekalongan, sampai di Majalengka ada bencana alam longsor yang mengakibatkan 8 rumah ambruk, atau nggak salah 8 atau 3 rumah yang ambruk, dan ada beberapa titik-titik longsor di Kabupaten Majalengka karena Majalengka itu kabupatennya itu berada di area pegunungan ya, dekat dengan kaki Gunung Ciremai. Dan juga bagi yang penasaran seperti apa sih suasananya setelah tragedi bencana alam longsor tersebut, karena pas kejadian ada 2 unit mobil yang terbawa arus longsor dan juga 1 orang yang tertimbun longsoran tersebut. Tontonin terus ya video dari Rizkuna Channel sampai selesai. Saya doakan yang selalu menonton video dari Rizkuna Channel sampai selesai, semoga selalu diberikan kesehatan, kelancaran dalam urusan mencari rezeki, dipanjangkan umurnya, diberkahkan hidupnya. Yang masih jomblo semoga cepat ketemu dengan jodohnya, yang sudah menikah atau sudah ketemu dengan jodohnya semoga oleh Allah diberikan keturunan yang soleh-solehah, menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Yang masih sakit semoga oleh Allah diangkat penyakitnya, yang masih punya utang semoga hutangnya cepat kebayar lunas, yang masih janda, yang masih duda, yang lagi mencari pasangan hidup barunya semoga cepat ketemu dengan pasangan hidup barunya, pernikahannya langgeng sampai akhir hayatnya. Yuk langsung saja simak perjalanan saya menuju lokasi tersebut atau melihat kondisi lokasi tersebut. Nah, ini rumah yang terkena tumpukan longsor, tapi rumah ini tidak ambruk ya teman-teman. Ini bisa dilihat, ini bekas kursi dari dalam rumah yang dievakuasi, dikeluarin mungkin. Dan tadi juga di depan masjid banyak banget barang-barang perabotan warga yang diamankan. Nah, ini lihat nih kondisi rumahnya. Mungkin ini udah dibersihkan ya, udah dibersihin. Nah, ini titik longsornya teman-teman. Nah, yang paling parah ini rumah ini. Bukan yang paling parah sih, maksudnya yang terkena dampak longsor tersebut. Tuh, kelihatan kan lantainya juga pada kotor-kotor semua, tapi rumahnya mungkin sudah dibersihkan, sudah kosong. Sudah kosongan tuh, sudah tidak ada apa-apa. Oh, jadi barang-barang yang di depan ini, barang-barang itu seperti kursi, vas bunga dan juga yang lainnya dari dalam rumah ini. Nah, ini titik longsor. Titik longsornya tuh kayak gini nih, teman-teman nih. Wow. Jadi ini benar-benar parah ya. Karena ini tinggi tebingnya ini dari bawah sini nih sampai ke atas itu ya nyampe mungkin puluhan meter ya. Kalau untuk belakangnya, belakang rumah ini mungkin udah hancur parah tuh, paling parah itu di belakang sana tuh, di belakang sana.
Nah, ini di depan kita itu merupakan area belakang rumah. Rumah di sana itu rumah 2 lantai, rumah mewah, rumah bagus ya. Tapi yang terkena longsornya itu hanya bagian belakangnya saja. Untuk bagian dapurnya juga tidak terkena longsor ya teman-teman. Itu bisa dilihat tuh, hanya bagian halaman belakangnya saja. Nah, untuk titik yang paling berat itu di sebelah sana. Tapi kalau dari shoot dari sini tidak kelihatan. Tidak kelihatan karena terhalang oleh pepohonan kayak gini. Jadi nanti kita akan turun ke bawah melihat siapa tahu ada akses jalan ya, melihat kondisinya. Karena lokasi titik paling parah itu di daerah sini. Nah, ini akar-akar tanaman juga yang terbawa hanyut dari atas sana. Nah, tuh bisa dilihat kan. Yuk kita ke bawah aja lah, lihat di bawah bagaimana kondisi di bawah setelah kejadian longsor tersebut. Oh, Ibu punten. Ibu baru ninggal itu titik longsor Bu ya? Ai kejadiannya itu terus lami itu Bu. Nembe dinten kan malam Kamis teh. Oh, malam Kamis berarti aina dinten Salah atas. mun dinten Salasa tos 4 dintenan Bu nya. Paling parah di dia ibunya. Paling parah apa? Oh, Parahna di dieu mah. paling parahna. Ai ninggal teh ya mobilnya Bu nya nu kacandak teh. Eta ka sana kapan sih kapan dia kaci gede. Oh, nuhun. Oh, itu. Oh, nuhun. Itu bumi anu kacandak longsor itu punya, cuman bagian pengkernawa itu mah punya. Oh, mohon. Mohon, hatur nuhun Ibu. Punten. Mampir atuh. Nuhun, hatur nuhun. Iya mah nya kamu nanti pagi tuan ninggalin aja. Oh, mohon. Ibu nyobian di bawah marawi jelas kayak gitu. Nah, teman-teman, kata si ibu itu kejadiannya waktu hari Kamis katanya ya, tadi itu kata si ibu. Kita akan coba karena akses jalannya kalau dari sini susah ya teman-teman, susah kalau dari sini nggak kelihatan, kurang kelihatan. Kita coba tuh karena di sebelah sana ada jembatan. Coba dari sana apakah jelas kelihatan titik longsor tersebut. Nah, kalau dari sini agak mendingan, agak lumayan kelihatan tuh. Itu titik longsornya. Terus ini tadinya itu merupakan area pesawahan warga dan sekarang
Bat dibarengi angin kencang dari sore sampai jam 9 malam. Ya. Jam 9 malam. Nah, untuk kejadian longsornya sendiri ini pas jam berapa sih, A? Pas masyarakat keluar bersih-bersih atau gimana? Pas ada tragedi longsornya lah pada intinya. Tragedi longsor tabuh 8. Jam 8 berarti ya? Jam 8 malam. Waktu itu aparat sebagai lurah sudah menghimbau kepada masyarakat ya, agar segera meninggalkan rumah yang ada di tebing, takut-takut terbawa longsor. Nah, tadi kata si A kan ada mobil yang terbawa longsor, itu gimana sih, A? Itu kejadiannya mobil itu lagi diparkir di bawah. Terus Pak Lurah memberitahu kepada yang punya segera dipindahkan, tapi sepulang Pak Lurah memberitahu yang punya, mobil sudah ada di sisi balong. Jadi di pinggir kolam ikan ya, Ayah? Oh, jadi ikan. Ada mobil terparkir di bawah sana. Berarti mobil apa sih? Mobil Toyota Rush ya? Mobil Toyota Rush sama pick up. Sama mobil pick up sudah terparkir, dan Pak Lurah menghimbau kepada pemilik mobil supaya mobil dipindahkan. Ya. Tapi pas Pak Lurah kembali lagi ke sini, mobil sudah berada di samping kolam ikan, terbawa arus longsor ya, Ayah? Terbawa arus longsor. Nah, ini, A, kejadian yang paling parah itu di mana sih, A? Di Tonggok. Di mana? Di atas? Di atas. Kalau di atas ada apa sih, A? Di atas ada 4 rumah. 4 rumah yang rusak. Yang rusak akibat tertimbun tanah longsor tersebut, Ayah. Nah, itu tapi di sana ada korban jiwa nggak? Ada, tapi cuma luka-luka. Itu juga dianya lagi di rumah lagi nonton TV sama keluarganya. Sedangkan nggak tahu kalau mau kejadian longsor. Oh, jadi pemilik rumah yang di atas itu sedang nonton TV sama keluarga, terus tiba-tiba longsor datang. Jadi menimpa bangunan rumahnya, kan ambruk, mungkin perabotan atau material rumah menimpa pemilik rumah tersebut, tapi hanya luka ringan saja, Ayah. Nggak sampai mengakibatkan korban jiwa sampai meninggal dunia, Ayah, kayak gitu. Saya mau lihat ke belakang ya, boleh, Ayah? Nah, oke teman-teman, ini kondisi rumah Adudi. Nah, untuk rumah Adudi alhamdulillah tidak terkena longsor, padahal di belakangnya itu titik longsor yang menimbun 2 unit mobil tadi, Ayah. 2 unit mobil. Nah, ini rumah Dudi ini dari bawah sana ke sini itu sekitar 15 meteran. Nah, ini kondisi titik longsor di belakang rumah Adudi kayak gini. Tapi alhamdulillah rumah Adudi aman, tidak terbawa arus longsor ya. Jadi mobil tersebut sedang terparkir di bawah sana, nah. Di bawah sana kata Adudi, dan Pak Lurah menghimbau kepada pemilik mobil supaya mobilnya dipindahkan. Tapi pas Pak Lurah balik lagi ke sini, mobilnya sudah terseret tanah longsor sampai ke sana tuh. Sampai yang sekarang ada mobil pick up tersebut. Tapi alhamdulillah kalau di sini tidak ada korban jiwa. Yang ada korban jiwa hanya di atas yang 3 rumah ambruk. Karena ya maklum, kalau jam 8 malam pas waktunya orang-orang itu lagi istirahat, mau istirahat. Asik nonton TV, mau istirahat, sudah capek seharian bekerja. Tiba-tiba longsor datang dan menimpa beliau. Material rumahnya menimpa beliau, tapi alhamdulillah tidak ada korban jiwa yang sampai meninggal dunia, hanya luka-luka ringan saja. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian untuk kunjungan saya melihat kondisi terkini longsor di daerah Panyindangan, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Majalengka. Tadi kan kita sudah ngobrol-ngobrol sama Adudi yang rumahnya hampir terkena urutan longsor. Nah, itu di atas sana itu merupakan rumah Adudi, dan di sini ini merupakan titik longsor yang membawa atau menimbun 2 unit mobil kendaraan roda 4, yaitu mobil Terios, Toyota Rush maksudnya, dan juga mobil pick up. Jangan lupa kalian subscribe channel ini supaya channel ini bisa berkembang. Terima kasih sudah menonton sampai detik ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.